Son las 8 de la mañana. El bebé ya se levantó al baño. En cuanto se acostó empezó a roncar otra vez. Día 29 de marzo, 8 de la mañana. Y el bebé no despierta. Está agarrando vuelo y ahí viene nuevamente su ronquido. Prepárense a escucharlo. Está más de cerca. El bebé no ronca. Aúlla. Escuchen, ahí viene, ahí viene. Está agarrando vuelo. Ay, Dios mío. Y eso que ya anda cansado de tanto roncar el bebé, mira. Ahí viene, ahí viene. Está agarrando, no despierta. Una, dos. Parecería como que... ¿Dónde cae? Y esto fue toda la noche, toda la noche. Como que se quiere despertar, no concilia sueño el bebé. Ay, qué bárbaro. Apenas como para que sea un sonido. ¿Qué tal la dormidita? Está panchado. A mí no me estuvieron donde ya dejaron. El bebé sigue dormido. Vamos a verlo de frente. A ver si nos escucha. Ahí está el bebé, como un angelito. Ahí viene agarrando fuerza poco a poco. Véanlo, véanlo. Va a despegar como un avión. Se lo pones a la güera para que lo vea. Lo bueno que el bebé no ronca. Ya le jalé los pies. Ah, no se quitó los zapatos. Ay, joder. Ahí va. Se va a acomodar para agarrar aire. ¿Dónde, cabrón? Ya le dio. De cabrón. Esos son ronquidos, no chingados. Pues sí. Se acaba la película del bebé roncón. Estos son ronquidos. Los vamos a subir a YouTube para que sepan lo que es roncar, cabrón. A ver, en el Que último. sea nuevo sonido del teléfono. Este lo puede agarrar como un ringtone para su teléfono celular. Pues el bebé no escucha. Son 8:04 y vean al bebé. Ahí viene agarrando vuelo, ahí viene. Véanlo, ahí viene. Derecho. Ande, cabrón. Le faltó fuerza. Y eso que ya se levantó. Vamos a ver su reloj. Ande, cabrón. Y carnal, como roncas, güey. Y sigue roncando. Se despertó, güey. No manches, güey, salió campeón general.